Ayab ti panagdaydayaw. Madaydayaw iti apo da kayo nga adipen iti apo. Idaydayaw tinagan na. Madaydayaw kuma itinagan itaken agnanayon nga awaning gana. Manipod daya aging gana iti laod, maidaydayaw itinagan ti apo. Iturayan na iti apo iti aming nga pagilyan, ken iti dayag na, ringbawan na iti tangatang. Agkararag tayo. Amami a Diyos, agyaman kami, apo, iti nagpintas nga aldaw nga impaay mo. Agyaman kami, apo, ta napigsa apo iti bagbagimi. Agyaman kami nga nakadaton kami nga nasayaat dito'y nga kapilya, apo. Kat, apo, itid mi ti biyag mi kada kayo. Iti puso mi, iti panunot mi, iti bagi mi, apo. Agyaman kami, tahan na kami nga, pinanawan, hana kami nga binaybayan. Apo Diyos, pakawanin na kami, iti ami nga nagbasbasulan mi. Apo, iti sangwanam, dalusan na kami, di na kami nga baybayan. Pagyamanan mi, apo, iti amin nga, kararag nga sinungbatan, apo. Amin, apo nga, imbagami kada kayo kad sinungbatam. Agyaman kami ta sikati, apo, nga agpalaing, sika apo, iti
mang provide iti ami nga kasapulan mi. Hana kami nga binaybayan, Apo, pagyamanan mi amin. Apo tatanga aldaw, itid mi ti biyag mi, itid mi ti panagdayaw ken panagyaman, sika Apo iti maitanok tatanga aldaw. Agyaman kami, tanailukat man dan Apo, iti balay pagdayawan. Kastamot Apo, dagito'y kakabsat mi nga nakadanon dito'y nga napigsa. Agyaman kami Apo, ti ami nga kakabsat nga ratoy. Iti anak mo nga usarem nga agsao Apo, nga mangi waragawag iti na bindisyon nga mensahe. Bindisyon Apo, di na kami nga baybayan. Apo, agyaman kami, kat pakawanin na kami, ti ami nga nagbasulan mi. Dagito'y Apo, iti dawat mi, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbiagag ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Maawagan dagito'y pamilya nga agsindi iti kandila ti Advento, iti Antonio family. Excuse me. Maris Rosas, iladawan na, di kinaragsak. Makapagragsak tayo, bayat ti, panaguray tayo, ken panaggiwaragawat tayo. Ti asidigen, a panakatungpal ti kariti Diyos. Isaiah 7:14. Ngarod ti Apo amismo ti mangted ken ka, iti pagilasinan adtoy agsikogto ti maysa nga agtutubo a balasang. Aganak to iti lalaki ket panaganan na iti Emmanuel. Kanta ti panagdayaw ni Maria. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwak gapot iti Diyos amang isilakan kanyak. Ta na nalagipnak siyak namuno nga adipon na, ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin na tattao. Gapu kadagiti na indaklan abanbanag nga inaramid kanyak iti manakabalin a Diyos na santuan tinagan na. Kaasyan na dagiti agbuteng kengkwana, manipod iti maysa akaputotan, agingga kagadagiti sumarsaruno. Imparang na iti panakabalin ti takyag na, ket winarwaran na dagiti natangsit at tattao, ken amin ag gandat da, inikat na dagiti manakabalin nga ari, iti trono da, ket intanok na dagiti namuno, pinengnek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima, dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina, kadagiti amatayo, tinulungan na ti Israel nga adipon na. Ket nalagip na akas kaasya ni Abraham, ken ti amin nakaputotan na iti agnanayon. Ni Maria nga tan ti
kang runaan at tao iti advento. Makita kenkwana tinamnama iti amin at tiempo. Babaen iti kinatulnog ken kinapudno na insagot kada tayo ti Diyos ti manubot tayo. Tinaragsak akanta ni Maria agbalinmet akanta tayo itinaragsak apan nagpaspasang sungad. Kararag tayo, Apo. Apo, ti kinaragsak, pabaruam ti kinaragsak mi, tapno waraga wag mi ti mensahem, iti tunggal maysa, amasarakan mi, iti amin nga aldaw, ti panagbiag mi. Amen. Kay Angeles di Gloria, umay kay dito'y dagam. Tao mayo ipadamag, nayanaken di Mesyas. Umay kayo at dayaw tay, di ari dayawen tay. Identity mo pa'y tibiyag ako. Ama ipa'y ito'y kararwa. Kapanang ted mo diya'y den nagbaybay. Kadag iti tao adu Tatatim umuna nga panakaibasa iti daan nga tulag ket masarakan iti libro iti Sophonias kapitulo 3 bersikulo 10 hanggang 20. Daytoy ti kunana. Agkanta ket agri kayo iti rag-o da kayo nga Israelita. Agragsak iti amin a pusom ti Jerusalem. Impanaw ti Apo dagiti gumurgura kenkwana, inikat da amin na kabusor na. Addaken ka iti Apo nga ari iti Israel. Awan itan iti gapo iti pagbutingan. Dumteng ti tiyempo nga imbaga na iti Jerusalem, di ka agbuteng syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos ang malpay dagiti imam. Adda iti Apo iti Diyos mo iti denam, iti bileg na nga mangtedken ka iti balaygi. Agrag-uto ken sika iti pagragsakan na. Ikkan nanto iti baru ay biyag, ita ayaten na ka. Agkankanta isiraragsak gapuken ka, naragsak akas kadagiti tattao makapiesta. Kunati Apo, ginibus ko iti pangto iti panakadaksam, ket inikanto iti panakababain mo, umayan dati aldaw, dosaek amin ang mangiluplupit ken ka. Arayatak iti dagiti amin apilay, ket iyawid danto dagiti na italaw at taong. Pagbalinek to adayaw iti panaka ibabainda, ket raimanda iti intiro alubong. Umayen dayta iti aldaw, iyawid kunto dagiti maiwarawara at taong.
Daytoy iti sao ti Apo Diyos. Agyaman tayo. Bendisyon ang kati kinapudno, tapno isutaraon ko Apo, ken mampukaw tiki nadakes ko, ken ragsak masarakto. Ibasa kada kayo ti baro atulag, akas masarakan iti surat iti Hebreo, kapitulo 10, versikulo 20 ken 4, aging ito'y 20 ken 5, ket kastoy iti maibasa. Panunutin nyo no kasano iti panagtitinulong tayo, iti panagayat ken panagaramid iti naimbag. Di tayo liwayan iti panagigimong tayo, kas araramiden dagiti dadduma, ad-addapay kuma, ti panagpipinateg tayo ita, ta makita tayo nga masidagan ti aldaw. Ni Apo Diyos ti may didayaw, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag.
iti sao iti Apo, babaon kani Judge Edwin Larida Jr., Presiding Judge, Regional Trial Court, Tagaytay City. Judge. Naimbag abigat yu amin kakabsat ken naganak nga datoy simbahan. Good morning. Ket uray kadagiti kakabsat kababayan tayo agbuybuya kadagiti nataingan da baya online. Ito'y Pilipinas ket iti sabali a nasyon ito'y lubong. Agyamanak iti Nax ken kadagiti papastor tayo, diakonesa, laiko tayo, kada ito'y agundaway mangiragawag manen ti sao iti Apo tayo, kada ito'y Domingo celebraran tayo ti Family Sunday. Agyamanak Pastor Marcel ket agyamanak met keni Sister Lex Capital Laguertas. So nagamin ti nangimbita kenyak ti sunan sa ti chair ti Nax Ministries tatta. Ni Lex idi datuyak pay Nax, siyak ti chairman ti Bethel Nax School idi. Ni Lex ket basit pay lang ubing idi. Mag grade 3, grade 4. Imo na lang Deji anak ko ni Elka grade 6 sa idin. So babasit dapay dagito yung ubing idi. Ngem nilex tata ada baby nan, ada pamilyanan, da asawanan. Family Sunday ket kablaawak dagiti pamilya tayo nga datoy congregation tata bigat da manong manong Sami Landingin kaya ni Nilda Landingin family, and then Brother Jimmy and Sister Neri and their family, Samonte family nyapay sa Antonio family ini ano ko to kamag-anak ko to itong si Leia. Okay, Antonio family. Okay. Kablawan kayo met ti advance Merry Christmas, Happy New Year. Okay. Merry Christmas, Happy New Year. Dahito iti may katlong Domingo ti Advento. Ket madamdama tumarayak mapan Central Church madamdaman ta si kami met dayjay pamilya mi ti agsindi ti the third candle of Advent. 13 days laingen ket celebraran tayo manen ti panakayanak iti Apo tayo ken manubot ani Hesu Kristo. Medyo nagpapanik ako kanina kasi inabutan ako ng motorcade ni BBM, no? Sa Espanya. Alam ko darating, kasi nabasa ko na magkakaroon ng motorcade dito sa Metro Manila. 6 o'clock pa lang magsisimula sa Luneta. Kaya umalis na ako ng bahay, wala pang 6:30. Abay, inabutan ko po ako doon sa Espanya, Lacson. Yung motorcade, ang haba. Pero buti naman may mga traffic enforcers at sa mga pulis na nag-manage naman nung traffic. Praise God po. Thank God at nandito po ako. Kumusta met di preparasyon tayo? Kada ito yung Pasko. Amo yung imayan ni Apo tayo, Jesus, ito'y lubong 2,000 atawen ang napalabas, 2,000 years ago. Idi na yanak suna idjay Belen, parte ti Judea.
may isa sabsaban, di Tagalog na sabsaban, manger. Kadwa na dagay farm animals niya. Iti umay na manen, ito'y lubong, umay manen, datati paghandaan tayo eh. That is what we are preparing for. Umay manen ti apo tayo. Dajay makunkuna jay Bible nga second coming. Dato iti urayan tayo. Amin. Ngem amuyo umay suna manen anya ti purpose na tapno mangukom to judge us. He will come again for the second time, and the purpose of his coming is to judge mankind. And Jesus gave signs of his second coming as told in the Bible. Nakamamak as senyales iti makita iti tao. Wars, the Bible prophesied about wars, okay, pandemic. Dagito iti senyales sa makita tayo. Ket kuna nga rod, the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ will coincide with the end of the world. Adajay Bible detay, adajay Bible. Panagturpos ti lubong tayo. Dagiti pandemya kas kadaytoy COVID nga imay kada tayo. Year 2019. Ket may sa kadagiti senyales, mabalin senyales. Muyo detoy COVID pandemic dua atawenen. Okay, 2020 nag-Christmas tayo. Dua atawenen. Ket on record 5 milyon a tao tinatay kadaytoy COVID. Okay, 5 milyon. But an official count shows many more died. Kunangar dagijay statisticians, no? More than 20 million died from this COVID pandemic, which is more than the fatality suffered by mankind during the Spanish flu a century ago. The Spanish flu 2015, so after 100 years, damanin, pandemic, COVID, this COVID was more virulent, deadlier, because it claimed more than 20 million lives. At kamuyo, sa baling nga parte ti lubong tayo, sigilat ta, nakadadupay ti kaso dati COVID. Di Amerika, average dati 100,000, Europe, 100,000 COVID cases a day. Ngayon, gyaman tayo kaya apo tayo, ito'y bansa tayo, ito'y nasyon tayo, less than 1,000 langin. No? Average tayo for the last 5 days, 300 to 400. Okay, praise God, praise God. Adda ngarod namnama tayo. There is hope. In our country, the death count is going down. The number of infected is going down. The vaccination campaign is ramping up despite percentage of a hesitant population who would not like to be vaccinated. The bad news is this COVID has mutated again into what scientists call the Omicron variant. Agkararag tayo adaytoy a variant ket saan nakasla kapigsa kadaytoy kadayjay Delta.
Okay, ado nga variant dati COVID din, DJ Alpha, Beta, then Delta. DJ Delta, ket iso ti nagpangato launay ti datos ti infected ken tinatay di bulan ti July, August, ken September, kada ito yung atawen lang. Sublianan tayo dagiti na palabas sa bulan. As of last count, our COVID casualty in the Philippines is 30,000. Almost 30,000. Nget ketamuyo, dahito ya COVID ket tinamaan na launay dagiti pamilya. O, totoo po yan. Ang tinamaan ng gusto na itong COVID, mga pamilya, households, pagtaingan. The COVID virus has hit hard our homes, our families. In many homes, family members died, mostly the elderly members. In some homes, even the youth, the young, were not spared. In some homes, entire household got infected. Ado ti amok agagayem ko, storya ti gagayem ko, ti adu-adu mga ito'y Pilipinas, even from church, that their loved ones died due to COVID. May sa churchmate ko dyan Central United Methodist Church, an active United Methodist men, active United Methodist men. Amuyo, very close kanyak sunay. Ang ko lang banggitin na ganan. Anak na, lalaki. Nagdakkel ti bagida jay anak na nga lalaki. In his 20s, natay, gaputi COVID. Di, amoy na jay rik na. No? Dato yung pamilya. Kasi kami amin, jay Central. Amoy na jay rik nami. Nya, they was a young people, active medyo young people, they natay, anak na. So, paano nyo na lang yung grief na nararamdaman ng buong simbahan, no? Pag ganyan. COVID does not distinguish between age. Walang sinisinong COVID, matanda, bata. Iti pamilya mi, agyaman akta, awan met, until now, yung pamangkin ko lang po ang na-infect, si Jan, nung last year pa. Kaya agyaman kami, awan ti family, extended family mi, ti na-infect, uray da mama, da papa, in their 80s, 80, going 82 na sila, na we decided to have them na lang stay there in San Jose del Monte, Bulacan. Voluntary na rin sila. Na lockdown sila doon ng 2 taon na po. At buti po, agyaman kami kada pastor, bisitahin da papa ken mama, tapno maag-communion. May kandat communion. Thank you, pastor. Thank you po. Nagpabakuna naman na sila papa, booster, yung primary dose nila, Janssen, and then yung huli, sa hospital ng Maynila, talagang sinundo namin na sakyan eh. At sinabi ko dun sa kapatid ko na nagtatrabaho si Jacqueline sa hospital ng Maynila, huwag mong papipilahin sila, please. Ayokong dadalhin namin yan, gusto ko pagdating dyan, unahin mo na. Sabi ko, pangasim ko na. Naawa ng Diyos, nauna naman po, na nabigyan na po ng booster shot. At kami rin po sa pamilya, meron na po. So, I encourage everybody to get vaccinated po. Ito lang po ang natin talaga sa ngayon. Medically, okay, scientifically, ito lang ang panlaban natin ngayon sa COVID. Okay, wag na tayong magdalawang isip na magpabakuna sa mga hindi pa po nagpapabakuna. Ito lang po. At syempre, pinaka-importanteng kalasag po natin sa panahon na to ng pandemya, ang ating Panginoong Hesus. Okay? Siya po ang pinaka-importanteng kalasag natin sa gitna ng pandemya. Okay? Of course, in addition to the health standards
we have been used to. Dapat part of our way of life na natin ngayon yan eh. COVID will not just get away like that, no? It will be with us for some time pa. So we have to observe the health standards we have been used to, wearing of face mask, okay, physical distancing, ganyan po, washing of hands, alcohol, okay. Ket kung bagak nga tayo, pinaka-importante, akalasag tayo, ket pamati tayo, ken ni Apo tayo, Diyos. Okay? God with us, kung nangar ni John Wesley, jay kwayo, day bulletin board yo, kung ni John Wesley, God with us, still the best. Kung ni John Wesley, God with us, it's still the best. Kada ito Domingo, Family Sunday, kaya tema tayo, hope together, love together, nabasa ni Pastor Jay, Hebrews 10:24, verses 24 to 25. I-challenge ko dagiti pamilya tayo to rise above the adversity of the pandemic. Some of our families may have been hit hard by the pandemic, with some family members succumbing to the death to the COVID. I know and I believe that with faith, hope, and love, we will rise to overcome this dreaded unseen enemy. Kada ito'y tenga iti trahedya, ado ti pamilya nagmaymaysa. Correct? Kada ito'y tenga ti trahedya, ti pandemya, ado ti pamilya ang nagmaymaysa. They united, they close ranks. Babaen, iti ayat, love, iti Apo Diyos tayo. Ket ayat ti maysa ken maysa. Ket pinapigsapay lalo kadakwada, kada tayo, ket mabalin ko ibaga awan ti anyaman na pandemya, saan da ito'y a COVID, iti makaisina kada tayo, iti ayat, iti Diyos tayo. Okay? We will rise. We will continue stronger than ever because of our faith, hope, and love. But the greatest of them is love. Kuna nang arodjay, Romans chapter 8, verses 38, 39, kuna na, nothing can separate us from the love of God. Neither death, nor life, neither angels, nor other heavenly rulers or powers, neither the present nor the future, neither the world above nor below, nothing in creation will ever separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. 2,000 2,000 years. Dagiti naganak ni Apo tayo Jesus, da Jose ken Maria, pinapigsara ti maysa ken maysa kenyada ti ayat da ken maysa ken maysa. Ket makita tayo ni Jose, pinakasaran na ni Maria uray pay nga dadya anak ni Jesus na pinagbubuntis ni Maria. Pero pinakasalan ni Jose. Nagapo dadya ni Apo tayo, nagapo iti Santo Espiritu. Heavy with the baby Jesus, Joseph and Mary went to Bethlehem. Napanda idjay Belen, parte ti Judea, tapno agparehistro ti census, babaen ti batas ti Imperya Roma. Okay? Ket sa jay, nayanak ni Apo tayo Jesus, jay Bethlehem. Okay? After that, Timarayda, dahito ya pamilya, Timarayda, basit pa siguro ni Apo Jesus tayo, Timarayda jay Ehipto, tapno may salbada laeng ni Apo tayo, nakayat nga patayin ni Ari Herodes. Okay? Idinatay ni Ari Herodes, tisimukat kanya na di anak na. Okay? Babayan ti tagtaginip ni Jose,
handa nga nagsubli si Gida, jay Bethlehem. Pwede gamin ti ko ada yun yung ano nila yun yung, yun yung lugar nila. Pero hindi sila kagad, bumalik doon. Pumunta sila doon sa Nazareno, parte ng Galilea, kung saan lumaki ang ating Panginoong Yesus. Kasi doon sa mga panaginip, nandun pa rin, nagpapakita sa panaginip ni Jose, na nandun pa yung mga threats sa buhay ng ating Panginoon. So makita nyo lang po, makita nyo yung mga dinaanan nitong pamilyang ito nung pinanganak ang ating Panginoon. Through all these adverse circumstances surrounding the birth of our Lord and Savior of the world, Jesus Christ, all these adverse circumstances faced by His earthly family, nakita natin, we saw a family standing by one another. We saw a family loving one another, hoping and believing in the ultimate power in this universe. No one else, God and God alone. A family that has overcome all adversities and was used by the Almighty God to fulfill His purpose of salvation for mankind. Kada ito ay Family Sunday, makita tayo kumati inspirasyon, ti inspirasyon nga inted, da ito ay pamilya ni Apo tayo Jesucristo. Awa na problema, awa na nyaman na pandemya, nga agbaligi kadagiti pamilya tayo. No adak kada tayo ni Apo Diyos tayo. Kung nangar ni John Wesley, God with us, still the best. Kahit no agmaymaysa tayo, apagbaligyan anyaman a problema. Idi nang rugi dayto yung pandemya, ti COVID-19, nakita tayo, tilubong tayo. Nakita tayo, tintero lubong, titattao, ang nagmaymaysa, nga nilabanan daytoy COVID. Di po ba? Tama naman po. Nakita tayo, dagiti gobyerno, tinaduma-duma, ang nasyon, ang nagmaymaysa, tapno labanan tayo daytoy COVID. Kaya dagiti na duma-duma international agencies, nang nangruna, iti World Health Organization, sigida da nga gimaraw, dagiti scientists, doctors, healthcare professionals, sigida da nga gimaraw, tata, dagiti bakuna, nga na-imbento dagiti scientists, ken doctors, epektibo panlaban ti COVID. Nakita tayo, kadaytoy tengatik pandemya, no kasano tintero lubong, ket dagiti tattao, nagmaymaysa da kasla pamilya, tapno labanan daytoy COVID. May salaing motivation day. Apay, why did we unite together, close ranks together? What could be the motivation? Love and hope. Ayat ken namnama ti sangkatawan. Kunangar the battle cry, no, the world's battle cry against COVID is, no one should be left alone. No one should be left alone. No one is safe until everyone is safe. And because of this, we will be spending, hopefully, a Merry Christmas this 2021 and a bright New Year of 2022. Through all this apparent victory and celebration, we should not forget the reason for the season. Through all this apparent victory and celebration, we should not forget the reason for the season, our Lord Jesus Christ. A blessed Christmas to all of you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. To God be the glory. Good morning po. God bless. Amen. Agyaman kami, Judge, iti nabaknang nga mensahe iti dayto nga bigat. Ket maited nga iti pamadayaw, babawan ken Deaconess Irene Dioya. Umay kayo, Judge, dito eh. Good morning po sa inyong lahat. Muli po nating tinatawagan si Judge Larida. Mula po sa Ilocano Service.
Nagpapasalamat po kami muli po namin kayo nakita at face to face. Ang galing po ng timing. Narito po ang aming munting gustong iabot sa inyo. Ito po ay, this certificate of recognition is awarded to Judge Edwin Larida in recognition of his unflinching service to the church by sharing the message of God during this time ng ating Ilocano service in celebration of Family Sunday with the theme Love Together, Hope Together. Awarded this 12th day of December 2021 at Knox United Methodist Church. Narito po, signed by our Chairperson of Nurture Ministry, Lex Justin Laguerta, ang ating chairperson ng Church Council as Brother Jubito Sermonia Jr., ang ating lay leader, Brother Alan Aguilana, at syempre ang ating administrative pastor, Dr. Menre Mendilio. Ito po yung binibigay po namin. Okay. Agkararag tayo, kararagan tayo ni Judge. Okay. Kararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipexami ti panagyaman mi ken ka iti panangaramat mo iti biag ni Judge Edwin Larida Jr. kada kami iti daytoy aldaw tapno may danon na iti mensahe iti pamilya. Bendisyon na misuna with Ate Chit and Attorney Elka ket addan kaditi na parabor ken naragsak nga paskwada asang kapamilyahan. Bendisyon nam ni Judge Apo iti panagawid na iti daytoy nga oras nga mapanmanen agdaydayaw ken kaya iti ipatpateg ni Church iti Central UMC. Iti nagan na po mi Jesus nagdidawat ken kararagmi. Amen. Agyaman kami Judge iti panawen niyo. Kakabsat iti daytoy oras ket agkararag tayo. Dawdawatan tayo iti tunggal maysa asapay kumang at daan tayo iti naragsak ken naparabor a selebrasyon iti Pasko. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami ken ka iti kaddam kada kami, iti inaldaw a panagbiag mi. Agyaman kami iti parabor iti salunat, parabor iti pamilya, parabor dagiti gagayem, ken dagiti amin nga ipatpateg mi. Agyaman kami ken ko o Diyos, iti kasalaunay a panagayat mo kada kami. Nginted mo ni Apo mi nga Hesus Kristo. Tapno da kami amin a mamati ken kuana, saan kami amapukaw no di ket maddan kami iti biag ngagnanayon. Isu iti reason, iti selebrasyon, iti Pasko. Ket amang nailangitan nagyaman kami kadagiti amin nga anak mo nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Dawaten mi iti inkapampanang bendisyon ken ni kabsat nga Jamanea Ferrer ken Mark Joshua Lawagan iti panagkasangay da itang aldaw. Ken kastamot ni Mami Evelyn Esplana into no 15, ken to no 16 ni Ate Lilibet Rodrigueza, ken to no 18 ni Baby Ruth Rodrigueza. Wano apo agyaman kami kadagiti amin nga anak mo ngagkasangay iti daytoy nga aldaw ken iti daytoy nga lawas. Ken agyaman kami iti ayan-ayat nga iso nga insagot mo kada Manong Ray ken Ate Marites Asuncion iti anibersaryo iti Kalaysada iti Kalman. Bendisyon nam kadi isudak sang kapamilyaan ken dagiti amin nga agselebrar iti anibersaryo iti Kalaysada. Madaydayaw iti nagan mo kadagiti tunggal pamilya o Apo nga insagot da iti biag daken ka. Ket daytoy nga oras o Apo itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkararagan ni Ate Leona Kabakungan. Bendisyon nam kaditi salunat na. Ket bendisyon nam dagiti amin nga ipaunog na nga medisina ang makatulong iti panakapapigsa iti physical nga bagina. Agyaman kami o Apo iti biag ni Manong Jimmy Samonte. Agyaman kami iti salunat nga isong insagot mo ken kuana ket nakaumay itangal daw agraman iti entero nga pamilya na tap nagdaydayaw da ken ka. Ken kadagiti amin nga kakadwami ita nga oras. Agyaman kami kadakwada o Apo tamaminsan manen tinipon-tipon na kami babuon iti ayat mo. Ken uray pay dagiti kakadwa ni Manong Nestor Reganit dagiti United Methodist Men iti distrito akadwami iti daytoy oras madaydayaw iti nagan mo o Apo ket dawaten mi nga bendisyon nam
iti gunglo, dagiti amama iti iglesia, ngagbalinda nga digi, pagsandagan, iti panagpamatiken ka. When umami nga nasantuan, itultuloy mi nga dawdawatan ni Ayesa, iti entrance exam na ijay UP. Bendisyon nam kadi ken kam kadi iti kinasirib tapno maipasana iti exam na. Ken kastama ito apo nga idawdawatan mi naman ang Lilibet Reyes, agyaman kami iti salunat na. Agyaman kami iti salunat ni Manong ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyon nam kadi o apo iso na kanayon. Ni Nanay Marcelina Evangelista, ni Nanay Adelina Roman, si kakadi iti agbendisyon ken kuan akan kanayon. Ken kastama ito apo nga bendisyon nam kadi da Nanay Presia Ancheta, si kaiti may daydayaw ti biag damanang Julie Guillermo, damanang Ana Ligo Ferrer. Bendisyon nam da isuda ti dayting aldaw. Ken uray pay nga idawdawatan mi apo da Nanay Presi Kajente ken ti pamilyada. Si katag bendisyon kadakwada kan kanayon. Ken uray pay nga raman mi ti dawat ken kararagmi ni Manong Vir Santos, ipatay mo kaditi man nakabalin nga imam ken kuana iti dayting aldaw. Iti ken ni Dr. Lay Juan, bendisyon nam kadi iso na apo. Ket agyaman kami gaputa nasayaat iti salunat na itangal daw. Tatay Manuel and Maxima Garcia, bendisyon nam kadi. Ken uripay dagiti pamilya ni Manong Larry Correa. Ken uripay ni Manong Henry Haleneria nga da ijay Ilocos nga isuna ket aday iti ICU tatanga oras. Lord, ipatay mo ti man nakabaling imam ken kuana iti dayting oras ket umimbag kadi. Bendisyon nam ti salunat da Manong Jaime Ferrer. Ken uray pay ni Manong Raymond Neflas, bendisyon nam kadi isuda. Ken uray pay dagiti kakabsat mi dita Bambang Nueva Vizcaya, ken ni Nanay Josefina Bautista, bendisyon nam kadi salunat na o apo. Ken uray pay dagiti kakabsat mi di Quirino Province. Ken kadagiti amin nga daan iti saguban iti tangal daw, Lord, itinagan mo mamati kami nga umimbag da. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam ni Ate Neri, iti trabaho na, kamatalik mi ken katibiyag na, ken salun at dasang kapamilyaan. Ken uray payo apo, dagiti nagsindi iti kandila, iti may katlo, nga panakasindi iti kandila ti Adviento, agyaman kami ti family ti Antonio. Ket apo Diyos, si kakadi iti may didaw, ken may tanok, iti daytingal daw, kadagi iti nakapasanga anak mo ni Al John Gaspar Natividad. Agyaman kami o apo, itinsagot mo ken kuan na kinasirib ket naipasana iti nursing board exam. Ket si kay iti may didaw ken may tanok karamatam kadi iti biag na o apo. Tapno kasta ket maramat na nanyaman ti nadal na. Ket amami nga nasantuan, bendisyon nam dagiti amin nga review itang gundaway. Ken uray pay, kam ti kinasirib, dagiti amin nga anak mo nga giskwela. When amami nga nasantuan, madaydayaw iti tunggal pamilya, nga isu nga agtultuloy, ang makipagnaken ka iti dayti nga panawen, madaydayaw itinagan mo, apo mi nga Hesu Kristo. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon itinagan, iti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Taptay ti panawon ti panakaala dagiti sagsagot a panagyaman offertory. Ket masapol ang mangitugot iti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti parabor ti Apo Dios tayo. Maawagan dagiti ushers.
To'y sagot na ignig, nagkaot ako kam, intalik mo kada kami, nakampi agaywan. Amen. Agyaman kami ken Apo ming Hesu Kristo, babon kadigiti nga sagsagot, ang maipaay iti panagdaydayaw mi ken ka, bendisyon am kadi dagiti ima anang ipaay kadigitoy, agraman o Apo kadigiti kabsat mi nga dati online, nga isagot da dagiti daton da babon iti Nax United Methodist Church BDO account ken ti GCash account. Bendisyon am nakamngarod o Apo, ket sika iti agari iti biag mi. Iti nagan ni Apo mi Jesus, dagitoy dagiti pagyamanan mi. Amen. Kakabsat, madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo, iti dayto yung haldaw, ket maragsakan tayo, iti kaadda, dagiti United Methodist Church, iti distrito, kangrunan iti ama, iti distrito, dagiti amma, United Methodist Man, ni President Don Cortez from Grace UMC. Adda ditoy, mabalin tumakder, naimbag nga bigatyo, ken kasamot ni Manong Nestor Reganit. At ditoy, ken urepay ni Manong Walter Masinaring, iti Grace UMC. Naimbag bigat, good morning po. Mamatiak nga naawatan niyo iti Ilocano. Baboon ka ni Manong Nestor, iti Ilocano madlapadat from San Mateo, Isabela. Ket iawawis da po iti maramid nga United Methodist Men Christmas celebration into December 26 iti oras iti alas 2 iti malam. Ket awisen da kayo amin kakabsat. Ket may sa akto nga agaten umay kami Apo. Ken adda iti exchange gift. Adda iti ket face to face kakabsat. Agyaman tayo tadan digiti face to face. Ken adaan tayo 200 pesos iti worth na. Ken umay tayo kumangan na salun at tayo amin. Awan iti agsaksakit. Ket iawis da kayo. Sumurot kayo kada kami. Da Mr. Samuel Landingen. Ken ti Presidente mi ni John Garduque. Iso ti Presidente ti UMM mi tata. Ken kasamat kakabsat, agyaman tayo, kadagiti amin nga kasangay, iti daytoy nga bulan, ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada kayo, ken kadagiti amin nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysada. Ket kakabsat, dagiti iti announcement, iti celebration, iti Family Sunday. Renwell, yung mga announcement po natin. So welcome back to Nax United Methodist Church. This is our first time for dahiti umuna nga panag face-to-face tayo. Worship service. Kitaon mi, ti safety yung kakabsat, iso nga dagitoy aramiden tayo. Amuyo matin dagitoy. Dagiti, please observe dagitoy nga protocol. Okay, dagiti safety protocols. Okay, daytoy ti pilot run, face-to-face schedule, all Sunday service, ken urepay ti simbang gabi, December 16 to 24. Alas 7 iti rabi, iti kwatay simbang gabi, ken Christmas Day service, face-to-face, into December 25, iti 9:30. Kaya kahit yung preserve kayo iti tugaw yo, ngayon makita ka na laway iti tugtugaw tayo. Mamatya ka doon pala ti mabuti nga umay. Da kayo natured, agyaman na kada kayo. Ken masapul nga fully vaccinated kayo Apo. Ken gusar kayo ti face mask all the time and face shield kakabsat no adda. Dagitoy kakabsat iti masapul nga ramidan tayo. Meron pa rin, dagiti kakabsat, dagiti activities tayo itang bulan iti Disyembre. Ket niya po Diyos kumay, tagbendisyon, iti tunggal may sakada tayo. Kaya nagyaman kami, kada kayo mami, nakakadwa mi tangal daw,
madaydayaw itinagan niya po tayong Heso Kristo. Kaya di napalabas ngal daw, ket ni manang lang iti kadwami dito, may sana. Ket tatakit adandag iti kakadwana. Ket tultuloy tayo agdaydayaw iti Diyos. Sapay ko tabumaba iti kaso iti COVID. Ket ti dawat ken kararag tayo kani Apo Diyos nga iti daytoy nga tawen ket malusaw ko man daytoy nga virus. Tapno maisubli iti nasayaat nga panagkakadwa tayo iti panagdaydayaw kani Apo tayo nga Heso Kristo. So dagitoy kakabsat iti agyaman tayo iti biag ni Judge Edwin Larida iti mensahe na. Da kayon tulaongen ti mangipataros manong Nestor iti mensahe ni Judge kadigiti kakadwa. Sino ba yung mga Tagalog po dito? Tagalog, marami po. Dagiti Ilocano. Okay, half-half. Ilocano, Tagalog. Kaya gyaman tayo, Ilocano service ato yung kakabset. Ilocano service po ito, kaya Ilocano po ang naririnig ninyo. At ang Ilocano ay salita ng ating Panginoon. Mamati kayo sa uni Apo Diyos kanuket Ilocano. Tayo di umay ni DJ umuna nga lalaki ket kunana addan, di ba? Addan meaning meron na. So, yun ang unang salita ng Panginoon, addan. Kaya lalaki ang unang nilikha dahil siya po yung gagamitin ng Panginoon. So, mga kapatid, agyaman kami, iti kadayo tangal daw, ket madamdama, simrek kayo sa jay, iti panagruwar tayo ket dito'y sangwanan. So, dayta iti proseso. Dita kayo ito madamdama nga, rumwar, ijay, ruwangan tayo, malaksid ka digiti money counter, tagbilang dapay, numanuti na isagot tayo itangal daw. Ket ni Apo Diyos kumay, iti magbendisyon kada tayo. Ket 12:30, adda iti celebration. Kakabset, celebration ti family tayo, ti Family Sunday, ket 12:30 to 2:30. Ket maited kada kayo ti Zoom link mamaya, madamdama. Ket dayaw tayo, tultulit tagdayaw kay ni Apo Diyos, kantayan tayo ti pangsira nga imno. Umakder tayo, Apo. Dakayat pagkakalkan ken nagbaligi hintay jay Belen makiparang sang ari dagiti angheles na yanak agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken Krishna apong dakay ay buyot dagiti angheles inkay met agday dayaw ken kuana ikanta tayo gloria ti Diyos kangatuan ug dayaw tay ken kuana agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken Krista apong kablawan daka ari anayanak anak ti Diyos na aglagbalinan ken ka Jesus ited dayaw ken dayag agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken kuana agdayaw tay ken Krista apong kararag tayo
When agrukbag ken nagdayaw kami amin o Apo, a pinaraswam iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami ken kao Apo, kadagiti amin nga anak mo, a nakadwami iti daytoy nga panagdaydayaw, iti daytoy nga bigat. Agyaman kami ken kao Dios, iti panangidalan mo kada kami, panangilisim kada kami, tenyaman na peggad, ken uray payo Apo, iti panangsilaw mo kadagiti bibiyag ni. Bendisyon ang mga rod, iti pagtaingan, iti tunggal pamilya. Kitagbalin ko nga na Diyosan, iti tunggal pamilya o Apo, nga bukluden dagiti anak mo, ket dagiti tunggal ama, kitagbalin da nga digi, kadagiti pagtaingan, ken dagiti amin nga ina, kitagbalin da nga silaw, iti uneg, iti na Diyosan nga pagtaingan, ken dagiti amin nga anak mo, dagiti anak o Apo, ket agbalin da ko mga natulnog nga anak, nga agdaydayaw iti sangwanam. When amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti daytoy ngaldaw, iti panakipay, iti mensahe babon, ken Judge Edwin Larida, iti panagpangulo ni Ate Nerissa Samonte, ken uray pay o Apo ni Brother Jodic de los Reyes, iti panagtugtog na with Deaconess Sharon, ken iti panakipay, iti pamadayaw babon, ken ni Deaconess Irene, ken oray payo Apo, ti biag de Renuel, ken Ronnie, ken oray pay ni Brother Francis, ken digiti amin ken staff nga adda ditoy. Madaydayaw iti nagan mo Apo, iti dayting oras. Ken kadagiti amin nga imay nga anak mo Apo, nga agyaman ken ka, iti dayting oras, agyaman kami ti biag with the United Methodist Men of District, iti panagpangulo ni Manong Don. Ket sika nga ron ti may didayo ken may tanok Apo, iti biag iti saktumunggal may sakada kami. Sika kadilaang o Apo, iti pagdayawan mi iti unos iti panagbiag mi. Sika o Apo, iti agari kada kami, iti tunggal aldaw. Ket agyaman kami ken kao Apo, iti kaddam kada kami, iti amin na panawen. Madaydayaw iti nagan mo Apo mi nga Hesus Kristo. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon tinagan ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwag, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagam. Amen. Ket itawaden tayo tinindaklan nga bendisyon, nga gapu babon tinagan iti Diyos Ama. Iti anak na iso ni Apo ting Hesus Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay tawaten tita nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinaga ni Apo ting Hesus Kristo.